Laina dina. Topa aw, hong kem inla nangmah deihna bangin ka nuntakna sung hong kicing. Makaihna dina thu ngen. Kam khuapi khua a tun ciang a pusuak khualzin a pusuak sung te a van palik kawk dih. Tua pa in passport etsak a dinte palik khat hong pai in ah, a palik pa in hong zui pak o ci. Parmen in zong lo upadi tawh kituak lo van a puak lam, palik ten gen in tua ciangah a khut man in, kolbu sakin nang thong a kia hi ta ci ei ci gen uh. Tua gen ciangah Carmen in zong a cih nading thei lo. Hih bang hangin, kei hi dan a sem ka hi hiam, bang hang ka nung thugen mang lo ka hi hiam ci amah le amah kingaihsun. Tunak pan a nget hangah bangmah piang nai lo, bangmah Pasian in dawng nai lo. Tua ciang thu amau palikte in thu sit in a thu sit uh kha li khit ciangah thu a thong kiat ding kum 6, kum 6 thong kia ding ci-a khensat uh in ah, tua teng tawh, Carmen pen thong sungah om. Tusin, Spain gamah a innkuanpih le lawm le gual khat zong nei lo, meltheih khat zong nei lo, hi manin amah a lungneu mahmah hi ci. Ahi hang thong sungah tun ciang lawm numei khat in ah, lawm aw pai o, Lai Siangtho sinna ah pai ni, midikte, pawlpi, pawlkhat pana midikte hong kikaikhawm in, midikte hong pai uh, tuate in, Pasian thu hong sinpih ding, tua tengah pai ni ci. A zot ciangah aman zong aw ci. Carmen zong pai in ah, a vek vua Lai Siangtho thu sin ding, thong sungah om teng Lai Siangtho thu sin ding a pai uh ciangah, a mun dang pana hong pai, midik pawlkhatte sungah Adventist numei nih pai in ah, a min uh pen Julia le Santos hi in ah, Carmen in tua numeite tawh kimuh ciangah a lungnuam, a lungsim suakta in amau, tua Adventist numeite in pen hi leh maitai in kam, mi thapiak siam maitai, tua dan neih ciangah amau zong kihopih nuamsa hi ci. Ciang Carmen pen amau, tua midikte tawh Lai Siangtho a sin khop uh ciang a lungsim nuamsa, tua ciangah Pasian pen om, a nuntakna sungah om hi a ci, a om lam thei siamsiam hi ci. Ciang, Carmen in Lai Siangtho a sim nop phat diak mun khat om in ah, Late number 23, tang 1na pan tang 4na sung. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona ah keimah hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama minthan nadingin thuman lampi ah kei hong khai hi. Sihna limgom sung nangawn ka nawk hangin ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong omkhawm hi ci. Tua Lai Siangtho mun pen aman deih mahmah, sim nopsa mahmah hi ci. Carmen in amah kia, tua dan Lai Siangtho a sim khop uh ciang, Lai Siangtho thu a sin khop uh ciang, amah kia om in kingaihsun nawn lo. A lungsim khat khamuanna le lametna khat nei bangin kingaihsun hi ci. Tua ciang, hih dan a Lai Siangtho a sin khop uh pen Carmen in a ngaihsut ciang, hih pen ka lunggulhna khat, ka theih loh hang ka lunggulhna khat hi ding hi ci-in amah le amah hong kingaihsun hi. Tua ciang amau tua dan a, Pasian thu a sinsin uh ciangah sawtna ciang, Carmen in zong a nuntakna hong khel in gamtat hoih a gamta. Te mi a dingah, thupha hi, thupha bek sem, na hoih bek sem. Tua dan a hong om toto in a sawtna ciangah a thongkiat ding kum 6 pen, ama gamtat hoihna, ama Pasian tungah a kingakna hangah, kum 3 in kikhiam in. Kum 3 ciangah amah thong pana suakta. Thong pana suaktak ciangah aman zong tun a suakta taktak hi ta ing ei, ka nuntakna bel a ngei bang kik ta, Pasian in kei hong makaih taktak hi ci-in, Pasian hoihna teng mi, a lawmte tungah gen, tu teci panna nei den hi ci. Thong sungah a om lai lawmte khat in, thapia dingah Carmen kiangah hawh den hi ci. Pasian, Topa Pasian tungtawnin na khempeuh piang thei ahih manin thungetna tawh Topa tawh kizom den in ci-in a lawmnu in tha pia den hi ci. Bangbang hi ta leh Carmen in thong sung a tun manin Topa tungah lungdam ko hi ci. Bang hang hiam cih leh, aman tun Pasian kiangah thungetna vanleng sung a tuan lai-a thungetna teng khempeuh, ahi zong a nute, a nu thungetna, nu thugenna khempeuh Pasian in tun dawng ahi, dawng ahi ciangah amah zong lungdam ko in mi a dia teci a om den hi ci. Tua ciang Carmen in bang ci hiam cih leh, ka khialhnate hangin ka maizum ahi hangin kei tunga thupiangte adingin thusinna a hoih khat ka suaksak nuam hi. Nang nuntakna ah Topa deihna bangin a pian nading thungetna ngak ciangin Topa in ama deihna bangin hong dawn ding lungduai takin ngak in ci. Aman mi tha pia hi ci. Tuma kum 3 lai-in Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh thongkiate Lai Siangtho a hilh sang naupangten pilna a sin ahi hi ci. Spain gam Sagunto Adventist College kihuh khin hi. Lametna a tangzaisak note sumpi hangin lungdam kong ko uh hi ci. Mission News zak ding tua teng hi ta, ka lungdam. Mission News zaknop le kician taka hong gen Nu Ngai Boih tungah lungdam hang. Tu-in ah lasakna sam ni in ah Sabbath School siamah teng in sa hen la, tua kal in ah sumpi donna Nu Nuam Lek le Nu Khawmpi in donsak hen la, siamah Vung in ngapsak leh. Lungdamna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem ven ka biak uh Topa Pasian. Hun sia le hun haksa tampi tak kawmkal ah Topa na tanote nangman hong kaikhawm in ah, tuni a ka muh ngeina uh Sabbath ni siangtho ni hun nuam takte nong ngahsak manin Topa lungdam hi ung. Tuni in ah nangma biakbuk zuan a kong pai laitak un ko kum tang guak hi lo, nangma thupha nong piaksa lakah cihtak lo hi ta le sumte nangma ading hong khenkhia hi ung. Topa, hih sumte nangman thupha hong piaksak inla, a kizat nading munte ah nang muibun in ah nangma nasepna a tangzai semsem sum le paite nong suaksak dih leh hih sumte en tong Topa mailam sangah kong sepna bawlnate ah thupha hong pia tampipi kong piak zawh nading nangma thuphate nong piaksuk lai ding lunggulh in ka Topa Jesu Khazih min suang kia pi hong sang ka biak uh Topa Pasian aw. Lo. Sumpi donna le apna neihsak siamahte hi ta leh phatna la neihsak Sabbath School sia siamahte tungah lungdam hang. Mailamah Pasian a phat zo semsem ding, Mang la, Kawl la hi ta leh Zo la tawh hi ta leh Pasian a phat zo semsem ding Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah lesson lamah pai ni in ah, lesson makaih in ah Sia Cin Ngaih Thang sam ni in ah Sabbath School naupangte a ngeina dan in aw. Happy Sabbath. Tua sung teng buk pian van ngawm mawk hi na, kikhup kheukheu ding hi. Voi lesson pen bang le tuni na, tawntung lungdamna thu maw, lungdam ei. Kam ngang sim ning maw. Tua ciangin leitungah a teng minam kim, paunam kim a zang mite tungah a tawntung lungdamna thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnna biak Pasian na thupha piaksak ta hen. Hih lai-ah Sabbath ni tak en ni maw. Tanglai Israel mite na ci maw, amau a kimkot ah milim bia vive, a sing a suang a bia vive om hi ci maw, tuate kimkot hi na. A yang na hih lai bang hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 ah Topa na Pasian, Topa Pasian mate khat bek om ahihna thu maw, tua thu gen hi. Hih lai-ah hih pawlkhatte nih Oneness ten bang gen hiam cih leh, hih Topa khat bek a cih tak ciang na a lamdang a ngaihsun uh hi maw. Ina a taktak a gen nopna bang hiam cih leh, tua a kim a pam a om milim bia pasiante pen Pasian hi kei, mate Topa zong hi kei. Israel te na Pasian khat bek om a cihna tua a genna hi maw. Maw milim hong na bia pau. Sanpi bia kan khe tawh hong ciang milim hong na bia uh cih khong maw, bawng milim bia na Topa na nei na hi na. Tua ten, tua pen Topa hi lo hi, a nungta Pasian mate Topa khat bek om hi a cihna a genna hi. Israel mite na hi na bang hiam cih leh, amau tha khauhsak hi maw. Hi na hih hun nunung ah zong ei pawlpi pen bang ta ci hia leh, Mangmuhna a lian 14, a neu 6 pan a 12 na maw. Tua pen ei a ding na zong lai-ah si ma mate ei a ding zong kipumkhatsakna, hong thatsakna ahihna thu kimu maw. Sunday ni en ni maw, Sunday ni ah bang hiam cih leh, hehpihna a kidim lametna laibu ci. Bang laibu ding a tua? Hehpihna kidim lametna laibu cihna bang laibu ding? Mangmuhna, ai dia. Guai tua leh Mangmuhna pen hih bang ngaihsun leng. Ei pawl in ah koi dan ci ding hiam maw? Kila deuh ci dia. Pawl dangte na, pawl dangte bang in ah a lak uh tak ciang na, a deihna uh lai, gentehna bang Lai Siangtho hoih a sak uh tang khat la ci ni maw, tang khat tang nih la ziau na. Ahi hang na hih ei pawlte na hoih tak na kisin deuh na nei ing maw. Tua mana mi tampi tak ten cin ah Pasian hehpihna ngaihsun lo mate. Hih laibu pen a lauhuai, a lipkhaphuai. Hun nunung a ciang a na bang ciang mi tampi na, mi tampi a su, lau theih nading mate. Sapi thu khawng kigen ciang kilau mate. Sapi thu bang kigen kilau diakdiak ci ni maw. A gimna namsihte thu bang hileh, wei bang ci peuhmah ding, lai, kihel kha mah nam cih khawng hong linglawngsak. Tua dan a ngaihsun uh mate. Tua ciang hih pen telhak lua, ahih kei leh, ei sim mawkmawk ding hi kei cih khawng a ngaihsun tampi tak om hi. Ahi hang na ci hih Mangmuhna laibu na bang ci a, mite lungmuangsak mate. Pasian itna, hehpihna tawh a kidim laibu hi ci. Koi i sang theihna leh tua leh hih Mangmuhna laibu na Pasian itna, hehpihna mate tawh a kidim lametna hong pia laibu hi ci. Na hih Mangmuhna i et tak ciang na, sia mah Mangmuhna khatna mah i et tak ciang na bang kimu pah hiam cih leh, hih Mangmuhna a pia pen Pasian in ah Jesu sawl, Jesu na a vantung mite mate Johan tungah hong kilangsak in ah, Johan na limtak na gelh in ah pawlpi tawh hong pi sawn hi. Tua na hih thute na bang thu hiam cih leh Topa Jesu thu vive hi ci. Tua leh a lauhuai dia leh mi tampi lauhuai a gengen pen bang thu ci a, Topa Jesu thu vive hi ci. Hi na hih lai Topa Jesu thu vive kigen in ah ci maw. A diak in ah hun nunung a pawlpi a ding na hi phadiak hi ci. Kua ding ci a, hun nunung a om pawlpi a ding na hih Mangmuhna laibu pen hi phadiak hi ci. Tua ngaihsun ni maw, hih ei hun nunung a om pawlpi a ding na hi phadiak hi ci maw, dena i genna hehpihna tawh kidim lametna hong pia hi ci maw. Hehpihna kidim hun nunung a lametna hi ci. Hih laibu tawntung ah Khazih pen a kithat tuuno hi ci-in a sim a telcian le thuman pulaknate nuntakpih peuhmah thupha kamciam a om hi ci. Hi na hih Mangmuhna laibu pen i sim tak ciang na a dangte sang na bang hi a, kamciam piakna pen hih laibu sim a, hih laibu a kigen thu a zui mite tungah hih lai thupha om hi ci kamciam pia. Hi na hih bang gen le hun nunung a om pawlpite a ding i hamphatna mate hih banga i zuihna kamciam piakna kimu hi. Tua leh Topa Jesu na ci maw, hih lai ah hong it in ei a ding sihna hong thuak. Tua hong it, hong it sihna hong thuaknate i et tak ciang bang hi a, hong hehpihna kimu mah mate. Ei mawhna tang ding na hong si, i mawhna hong maisak. Hi na tuate i et tak ciang na bang hiam cih leh hehpihna tawh a kidim ahihna zong kimu hi ci. Tua ci tawm khan sim lai ning maw. Hehpihna in hong maisakin tua in tha hong guanin mailam adingin lametna hong bawlsak hi. Khazih hangin mawhna thaman panin ah hong suaktasak a, tua banah mawhna omna pan hong suaktasak lai ding hi. Hih pen Lai Siangtho laibu nunung pen Mangmuhna thupuak ahi hi. Mangmuhna i thupuak ahi hi. Siamte hong suaktasak lai ding. Na, tampi tak mailamah nuntak nangte ah lauhuai tampi tak om thei mate, tua pan hong suaktasak lai ding. Hi ci leng hih Mangmuhna eite bang ci a, lametna hong piakna leh hong pia mahmah mate, hong pia mahmah, mailamah gimna tampi tak om thei mah ding, haksatna tampi tak om thei mah ding. Tuate lak pan ah, Topa na hong hunkhia ding, suaktasak ding ci-in ah, lametna hong pia hi ci. Tua pen bang ci a, Mangmuhna i hun nunung a om mate, a nunung pen a ding ah hih Mangmuhna na a thupuak hi ci. Tua hi na hih bang hiam cih leh, hih Mangmuhna laibu na tuni na i et tak ciang na ei a ding na hehpihna tawh kidim, lametna tawh kidim ahihna thu a tomna hong gen ci ni maw. Hih pen tua, kei kong gen thei pak ci ni ei. Hih tawh kisaina, behlap nop mate, i gen khak loh i kikup ding a kilawm om leh tua kikupna ding hun ci ni maw. Dot nop om leh zong, dotna hun hong ni maw. Mangmuhna cih tak ciangin ah, ei pau in bel mangmuhna hi thong mah in ah, pawl dangte, Sunday a tang pawl dangte sung panin ah sandan kei theih ciang nam nih om hi. Thangzakam pawlpi pan le hih Pentecostal lam panin ah nam nih. In ah Thangzakam pawlpi panin ah amau bang ci lak hiam cih tak ciang, mangmuhna i cih pen kitel lo, mangmial mual mawk ahih manin ah i khiatkhialh ding, i zuihkhialh ding lauhuai mahmah in ah sim vet dah ni ci uh hi. In ah mangmuhna i et tak ciangin ah, revelation cih tak ciangin ah tellahna, tellahna na hi zaw hi. Ei pau in ah mangmuhna ci-a a mangmial mual dan na hi lo zaw in ah, ama gen nopna taktak pen tellahna, tellahna na hi zaw hi. Tua tak ciangin ah Pentecostal lam panin ah muhna leuleu a bang hiam cih tak ciangin ah, mangmuhna i cih pen i buaipih luat ding hi masa lo a, Jesu Khrist nei peuh lehang i mailamah bangbang nuntakna, bangbang haksatna hong pai zong na tuate pen nuamtakin kizo ding hi, hi bilbel. Bangci hi a, a hi ding tawh kibang phial napi in ah hi lian lo. Mangmuhna Lai Siangtho sung ngiat ah bang om hiam cih leh, Johan bang gelh hiam cih leh, hih mangmuhna Lai Siangtho a simkhate pen mi hampha hi, thupha ngah mi hi na ci thong ahi. Sim loh ding hi, lauhuai hi, mangmial mual hi te na ci het lo hi, cih khat maw. Lungdam ei. A lauhuai lo hi a thu mate, a thupitna thu hong gen i man nuam hang ei. A dang, dotna zong maw, kingai, dotna khawng maw. Ken khat hong behlap ning aw. Mangmuhna thu pen dena cih dan ah, Pastor Lalropuia in ah bang gen hiam cih leh, Tuingo a pawlpi dang pastor khat in ah a piat ding ciangah a pawlpi member-te bangci vaikhak hiam cih leh, Lai Siangtho na sim uh teh ciangin ah ci ve maw, Sabbath a kici peuhmah pen kan unla ci. Tua khit teh mangmuhna pen na na sim kei un, tua hi kei leh buai ding hi uh teh ci-in ah vaikhak hi ci-in ah. En, buaina zong tampi i tel zawh loh ciangah buaina om e maw. Hiah teacher comments ah ka lungsim ah om pen bang hiam cih leh, hih mang tua vantungmi thumte tangkona pen e maw, nih vei thum vei deihtaka i sim kei a leh amah kitel zo lo e. Kitel zo lo in ah, tua lesson siapa zong ei Seventh Day Adventist te ading hi cih a gen nopna pen bang hiam cih leh, a masa a gentehna a gen in bang hiam cih leh, galpi nih lai Judah-te in ah amau tua German-te in ah khon cih taka khon ahi ve, Judah-te pen maw thah dinga khon. Tuate nupi pawlkhat in bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zong ci-in ah a taneute pen ci, Khristian midamdangte kiangah koih uh hi ci ve maw. Koih in ah amau pen Nazi camp ah om in ah tua taka thahna thuak a si tampi om. Tua khit ciangin ah galpi pen hong veng in ah, galpi a ven ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua Judah naupangnote pen mundanga a ki-ap tampi tak om cih pen, rabbis-te mate tua Judah-te i siate in a thei ahi ve. Thei in ah tua laitakin ah bang hiam cih leh RC phungyite le tua nurse-te mate nun-te in ah bang ci hiam cih leh, nu le pa nei lo maw, orphanage kepkhopna pen tampi tak nei uh ahi ve. Tuate a tua rabbis in ah bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah hih ka mi Judah mite naupang tua a kikoihte zong khe ning ci. Tua cianga a va et cianga bang ci hiam cih leh, a minte uh pen amau i minam dang min bang hang hiam cih leh, Nazi-te in ah a muhkhiat ding lau ahih teh a min ngeina ci mai ni maw. Minam dang Judah min hi lo in ah a nam dang min tawh kibang khat in ah tua a kemte in ah bang ci hiam cih leh, na sia aw thei kei ni teh, amau a min zong tua bang hi in ah, tua pen zong ci zong ko zong kan nawn lo, a koihkhawm hi ung ci. Amah zong ciah hi ci ve, ciah in ah pusuak in ah, ahi hanga lamlang a tunte a phawk lian in ah bang ci ding ka hiam ci. Phawk lian ahih teh va lut ving ve. Zan teh ci ve maw, zan nai 8 nai 9 naupangte lup khit lian teh bang ci hiam cih leh, amah in ah, tua Shema a ci, tua sia cin ngai gen maw. Israel-te aw ngai un, na Pasian un ah Pasian khat bek hi cih pen amau tua Muslim-te i nai 7 kima a ot dana amau tua la pen a oihna, a ngaihnop mahmah a hi uh ahi ve. Tua pen nupite in ah a tate uh pen tua tawh nau awi uh ahi ve maw. Tua tawh awi in ah tua khit cianga rabies in ah a cian ngah lian ahih teh a, naupangte ihmut laitak ah tua Shemas la pen hong sa hi ci. A sak ciangah Judah naupangte in ah bang ci, nu aw, nu aw ci-in ah, mama, mama ci-in ah hong tho in ah hong kap hi. Tuate ah phungzi pa in ah, e, hihte, hihte hi, hihte hi ci-in ah a nau teng pen kaikhawm hi ci. Ka gen nopna bulpi ah, i pawlpi pen tua kum AD 1798 maw, tua kikal ci mah ni hong telsiam maw le, 598 pan ah kum 1210 bawlsiatna a thuak khit ciangin ah amah pen gam sungah tai in ah pawlpi man pen maw, tua hong bu hi. Hong bu in ah tua 1798 ciangin ah damdam in ah hong ciah in ah pawlpi man pen 1844 ciangin ah tua pawlpi man pen damdam ah hong kilang ahi ve. Dena Shema ci a mate, tua a sak ciangah naupang note in ah nu aw, nu aw a cih ngeingai mah bangin ah Pasian a it a tate in ah vantung mi thumte i tangkona hong tangko khiat ciangin ah, aw, i Pasian pen Pasian khat bek hi a, thukham a lenkip hi a, Sabbath a siangthosak pa hi cih pen tua taka Pasian a it taktakte in damdam a hong mu to. Tua hi teh a, tua hun laitaka present truth a cih mate, tulai thuman a cih pen tua vantung mi thumte tangkona hong kipatkhiatna hi ve maw. Tua panin ah damdam a hong kipankhia in ah tun hong nai semsem ci mai ni maw. Tua haksatna khempeuh i zawh ciangin ah thuman hong kilang in ah tua vantung mi thumte tangkona hi man ah khat veivei ciangin ah hih mangmuhna pen sinhuai lo hi, lauhuai hi cih pen a taktak a itna le lametna a khanna maw. Tua hi. Ina vantung mi thumte tangkona pen deihtakin a sim leng khat vei bek a kitel lo kei bang thum vei li vei ka simte ah aw ci-in ah tel toto hi maw. Siapa nong zom hen uh. Ka lungsim a suak luaite tua hong gen hi ngei, hong telsiam uh le. Lungdam ei, a dang om lai dia tua, Sunday ni tawh kisai. Thupi maw, tua Shema cih thupi, tua dan mah na hi, vantung mi thumte tangkona na maw, ei Seventh-day te hong lawpsak ci ni maw, tua. A dang om pak kei leh mah ne ni pai ni maw. Tawntung lungdamna thu. Koi Lai Siangtho sungah lungdamna thu ci a kigelh a tam dia leh. Tam mah ding mate lungdamna thu. Ahi hang na tawntung lungdamna thu cih pen ci. Mangmuhna 40, hih Mangmuhna 40 sung bekah om hi ci. Tawntung lungdamna thu maw. A dang bun nang te bel lungdamna thu, lungdamna thu hoih. Siana a kigelh dong om hi ci. Ahi hang na hih tawntung lungdamna thu cih pen a tawntung ci ni maw, tua lungdamna thu. Ei lam bang leh gospel paiten thei lo dia mate. Everlasting gospel ci-in a kua tengteng hiam maw, gensak leng zong thupi na khan ding mate. Na VC Mang in la khawng a zong phuak mate. Everlasting gospel, a tawntung lungdamna thu ci. Koi a thupi pen hih a tawntung lungdamna thu. Hih lungdamna thu tel zo kei leng ci. Bang ci a? Tena i gen vantung mi thumte thu maw, a tangko thu, na thu kitel lo ding hi ci mawk hi. Hih a thupi dan maw. Hi na tua dan a, Pasian thukhenna hun thupuak ci Babylon ahi a sap i ciaptehna i zonna tuate i tel zo kei ding hi ci. Hi na hih lungdamna thu, vantung mi thumte lungdamna, a thupuak lungdamna thu maw. Hi na a taktak gen leng pawl dangte tawh i upna a kilamdangna zong hi mah hi lel hi maw. Pasian thugente limtak gen leh i sanghuai tampi tak om e. Hong pawl dang a tai leng no bang kilamdang hiam cin no puai tampi tak om. Ahi hang maw, a taktak a ei upna pen hih Mangmuhna thute na i lungsim hong lawngsak pen hi. Mate, Mangmuhna thute na i lungsim lawngsak pen hi. Hih Mangmuhna thute, hih tawntung lungdamna thute i tel zo kei leng ci. A dangte tel ding hak mahmah hi ci maw. Tel ding hak mahmah hi. Tua hi na, hih lai-ah Lungdamna thu pen eite mawhna hangin Kha hong sihna, a minthangna, a thawhkikna le itna tawh hong ompih tawntung ahi hi ci. Mawhna hang Kha hong sihna, minthanna, thawhkikna le itna tawh hong ompih tawntung hi ci. Upna hanga buakkhiat a sisan le a thawhkikna vangliatna hanga mawhna le a gu panna hong honkhia hi. Paul ngaihdan teng mah Kha in zangin ci. Ama thuhilhna bulpisak hi ci. A kikhai Kha in a beisa mawhna le thumanna tung panin ah tankhia hi. A thokik Kha in tuhun ading vangliatna hong pia, hong paikik ding Kha in zong hong tung ding lametna pia hi ci. Guai tawntung lungdamna thu hih lai-ah ngaihsun leng. Hih bang hi a le tawntung lungdamna thu i cih. Hih lai-ah maw, mawhna hang Kha hong sihna ci, a minthanna, a thawhkikna le hong itna hong ompih tawntungna hi ci. Guai i lungdam dia. Hih bang en leng maw, khatvei ciang hong Malaysia ki-om in ah, zingsang kitho in ah, na kisem in ah, kiciah in ah, hih ngei teng kihi in ah, ahi ding mah hong kisa kha mate, ahi ding mah hong kisa kha. In hih Pasian thu tawh ngaihsun leuleu leng mate, ei pen a si ding kim lai e. Mawhna hanga ei a puk ding hi ve. Ahi hang na bangci a, tua lungdamna thu hang na, Jesu na ei sih tang na hong sihna thute. Tuni na Pasian thu um taktak ten, Pasian thu um ten na, i an nek theih nangawn zong a lungdam a ko tangtang uh hi. Mihau mahmah na an kam lim zong tampi tak om mate. Hih lai-ah i mawhnate mate, i mawhna tang si a hong thawhkikna. Paul na hong thawhkik lo zenzen hi leh, tuni na ka thugente mawk na hi na ci hi maw. Hi na, hong thawhkikna mate, eite tawh a tawntungin hong omna cih khawng nak lungdam huai mahmah hi mate. A tawntungin hong ompihna. Tua hi na, a maimang ding kim lai Pasian hong ompihna, Pasian kepna. Tuni na, mi ngam mi lai-ah i om hang, i khamuanna, i ngahna ci diam, i sepna, i bawlnate ah a bang hang hi a leh, a Topan ompih mah in ci ei, ompih ding hi, ka vaksa ka vaktohnate ah ci a kipan mate, tuate. Na mawh nei mi hi na khat dei ciang, i kampau, i gamtatte mawh kisa, kial kisa. Tuate hang na Pasian bang hi a, hong si, sia mai lo mate, i mawhnate hang na hong sihna cih khawng ngaihsun leng. Hihte na bangzah tan lungdam huai thu ahi hiam? Thuhilhkikna hong sim leng, eite tawh, eite neih Pasian tawh a kibang Pasian kua dang om hiam mate Moses in ah ci ngongau kei maw, Israel mite kiang. Ei, i Pasian tawh a kibang Pasian kua om hiam a ci ngongau kei maw. Tua hi na bangzah tan ah lungdam huai, angtan huai mate hong ompih tawntungna. Tua hi na hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, hehpihna tawh man ngen loin hong siansuah hi ci. Hehpihna tawh man ngen loin hong siansuah hi ci. Nihna, hehpihna ci-in Pasian dikna sanna ahi hi ci. Hehpihna ci-in ah Pasian dikna sanna hi ci. Hehpihna in upna tawh Jesu a sangte diksak hi. Mawh nei mi hih kawmkal mahin Pasian in hong it, hong it, Pasian in itna hong lak hi ci. Pasian na hong itna hong lak hi ci maw. Tua na hih hotkhiatna i cih tak ciang na, ei sepna hang hi kei mate. Thukham zuih zawhna hang zong hi lo a, bangci, Pasian in ah i upna tawh hotkhiatna hong piakna kimu hi maw hih lai-ah. Tua ciang bang om lai hiam cih leh, mawh nei mite sihna munah Jesu sih dongin hong thuak hi ci. Mawhna tungah Pasian hehna le thukhenna teng thuak dikdek hi ci. Eite san ngah dingin aman nial thuakin, eima sih nading a sih manin ama nuntakna tawh i nungta hi ci. Tua hi tak ciangah hih lai-ah, ei thuak tang ding, i siangtho nading, i hoih nadinga mate ama hong sihna thu, i hotkhiatna thu, a tawntunga lungdamna thu ahihna kimu hi maw. Tua hotkhiatna in upna hang bek hi a, thukham zuihna hang hi vet lo hi ci. Hotna thu i cih in ah upna hang hi in ah ci maw, hotkhiatna in ah upna hang tawh kinga in ah thukham zuihzawhna hang hi lo hi ci maw. Tua tak ciangah hih lai-ah ei i upna tawh kibang mate, ei zuihzawhna hang, ei sepzawhna hang tawh upna kingah lo ahih lam kimu in ah, hi in ah hihte in i et tak ciangin ah tawntung lungdamna thu hi ci maw. Kei kong gen theih tua teng ci ni in ah, hih lai-ah kisam i sak maw, i gen khak loh behlap ding kilawm, ahih kei leh dotnop om leh hun hong la lo ni ei. A min ta kilo ding maw le. Om kei leh kan tan zazal ni maw, om maw. Sia Cin in min hong lawh ma in hong ding zalzal dih ning ei. Mangmuhna Lai Siangtho bel Sia Thang Za Kam in sim ding hi kei lauhuai hi a cih zong bel a khiatna bangci Lai Siangtho a khiatna mana khiat ding dan a mana kalsuan lo vetta dingin bel tua cih le zong bel mawhsak theih luat om kei, bang hang hiam cih thu thukpi thu lianpi hi in ah. Ahi hangin ah, hih lai-a i kikupte i tel khit lian kei le zong a YouTube ah Pastor Ngul Kho Pau i hilhciannate tampi tak um in ah tuate ngai leng zong, i lup khit teh i mut ma deuh cih khawng mah tawh nasep kawmkawm khawng in ah phone pan in ah hong in ah, a limet ding bel om khol ken cin audio tawh kikhah hi in, tua dan in ah ngai kawmkawm le hang tampi tak kitel toto ding hi cih kihanthawn hang hi. A dang om lai dia, genteh nop, dot nop ahi zong. Tu le sangkah ni nih ni maw, Tuesday ni a pai ni maw. Hehpihna tangthu ci maw, hih la hehpihna tangthu ci. Vantung, vanmi thumte thupuak teng pen hehpihna thu vive ahi hi. Mong nei lo honpa hong itna eite khatpeuh i mangthang ding sangin amah gimthuakna kisin nuam zaw tham hi. Gamgi nei lo, kiteh thei lo, ngaihsut phak lo, a si thei lo, tawp thei lo itna tangthu hi ci. Hehpihna cihna itna tangthu dena dan. Guai, hehpihna cih lam khat a ngaihsun leng bang dan hi nam maw? I tel thei ding na. Na hih lai-ah i et tak ciang na, ei ding a zong a kilawm lo. Sangkah ding bang hi leh, tentan sen thei lo ding sen. Ahi hang na, bang a gen a sum kisamna hang maw, khat hang tawh zong hi thei maw, tua hong kihehpih. Ei tawh a kilawm lo na khat ci ni maw, tua hi na. Hi na hih lai-ah tua vantung mi thumte thupuak i cih na hehpihna thu vive hi ci maw, mong nei lo itna. Tua ciang na khentuam zong nei lo, gamgi ci zong nei lo maw. Ngaihsut phak lo, a si thei lo, tawp a nei lo itna tangthu hi ci. Tua i tak ciang hih hehpihna tangthu na nak thupi mahmah in a kimu maw. Tawntung lungdamna thu i ci pen ci, a beisa tu hun le mailam ah thute gen hi ci. Pasian in mihing pen lungsim deihtel theihna tawh a bawl ciangin khialhna pen, khialhna peuh teelkha thei ding ahihna mukhen zo hi ci. Guai, Malaysia ten ei muh ciang bangci mu hia leh? Bangci mu tam? Zuina i case ta dong ngaihsun sin vang leh. Ki-ukcipna nuai ah om hi lam mu dia. Deihtel theihna ngah lo. Galkapte van pua cih leh i puak kul. Tua lai pai ang sawn leh i pai kul. Ukcipna nuai ah khangkhia hi ve. I lungsim mahmah zong tu ciang dong suakta thei lo. A man dia. I deih khat zong, i nu le pa zong kinial ngam lo. I deih khat zong suakta takah gen ngam lo. A tuang ci leh, a tuang ci leh, ci-in ah, hih lam pan a mi muh ding kilau ve. Bang hang? Deihtel theihna tawh kinungta lo a, tungsiah pan a a meng tawh ei kinungta hi. Tua leh tua itna om thei dia. Tua hi hangah ei lakah palikte muh leng kilau hi ve. Huhna nget ding ciang kilau hi maw. Thangpu in bel Malaysia palik lau lo hi inteh, khatvei cycle tawh ka ngam mang ci, koi teng koi teng nam maw. Tua leh palik muh leng ut tak ngei ci ahi ve. Nang card nei maw ci, nei lo ci lai ua. Palikte bel thu dik mahmah hi ding ahi ve. Ena hih lai hih gam sungah kilau lo ve maw, kilau lo. Bang hiam cih leh mi khat nih suahtakna khat nei e, right khat kinei ci maw, tua kizang thei e, kizang thei. I Kawlgam ah kingah lo ve. Ina Pasian pen itna hi maw, itna hehpihna kidim hi. Tua tak ciangah Pasian na bang hiam cih leh mi khat pen ukcip, tina ngalkapte dan mate, amau hih dan a hih ding, tua dan ding Pasian deih lo mate. Suahtakna, suakta taka teel theihna. Suakta taka teel theihna. Tua gentehna bang na, buan lai zang singkung koih. Gen e, Pasian na, hih pen tua ci ding, na nek uh leh, na keu leh tua ci ding gen e. Ahi hang na, i uan na, a dan in na, i uan na, ang khelh tak ciang na, ang nek tak ciang na, a khut pan kai lo, ei ve. A khut pan kai lo. Tua in na, hih lai ah bang hiam cih leh, Pasian in na, tua teng pen thei khin. Mihingte ang bawl hi leh, ang bawl in na, ang khial thei ding cih zong bang mu khin. Pasian bang mu khin. Ahi hang na, hih lai itna a neihna thu ah bang hiam cih leh, tua bang khial leh ci-in na, lampi khat hong sialsak veve. Hong sialsak veve. Mihingte na bel, i zi zawh loh ding, Malaysia. Tun bel om nawn ken ci-in na, nidang bang bel tungcil lam. Khua kipawlna ci-in inn kinei ngeingai e. Inn kinei ngeingai na, thukham teng gelh suk uh ve. Zu na thei lo ding, hi vah phat maw. Zukham sa, om thei lo ding, tua, ci-in a thu bawl in na. Mihingte'n i bawl thukham pen, mihing a bawlte man zui zo lo pah len maw. Hoih kisam, ei bawl zawh loh ding thukham bang kibawl ci ni. Hi na, hih lai ka gen na bang hiam cih leh, Pasian in na, a tua dan khial leng zong, lampi khat hong puahsak lai e. Lampi khat puahsak lai maw. Tua in na, hih na bang mu hiam cih leh, itna a neihna thu kimu hi. Tua ciang a hehpihna a cih tak ciang bang ci hia? Pasian itna vive hi ci maw. Hehpihna na Pasian hong itna mahmah hi, mate, hong itna mahmah na kimu hi. Tua banah, Adam pawlkhat ten, Adam kong khial kha zenzen, khial kei zenzen leh, Jesu hong si lo ding cih khawng a zong gen e. Hih pen bang hiam cih leh, Pasian in ah, leitung a pian pek a bang bawl ci a, salvation planning nei khin ta, mate, hotkhiat nading na plan na man nei khin ta hi ve. Adam khial khin tak ciang a, tua bawl pan hi lo. Adam khial ma pek a, tua a nei khin. Tua na hihte i muh tak ciang na, Pasian na hehpihna tawh kidim ahihna thu hih lai ah hong kimu maw. Tua ciang hih vantung mi thumte thute i et tak ciang na hehpihna vive tawh, eite hong hilhkholhna ahihna kimu maw. Tua kei in kong gen theih tua teng ci ni na hih lai ah i gen khak loh ci ni, kisam i sak. Tua ciang i behlap nop ahih kei leh, dot nop a hawm leh hun hong ni maw. Hun hong ni ei. Nong pausak leh hun bei zo ding ei, ka khuk uh tawh. Kizo bei leh kilawm se mate. Tua leh Wednesday ni a pai ni maw. A thulu bang hiam leh leitung khempeuh ah cih thulu mate, leitung khempeuh ah. Mangmuhna a lian 12 a neu 6 sim kik in ci. Bang hiam leh tua den a kam ngah nih vei tak kisim khin mate, Sabbath school ah chairman pa khat ding sim in ah, ken khat ding sim. Hi na leitung khempeuh ah ci na, hih lai-ah vantung mi in ah van laizang ah tangko a cih tak ciang ci maw. Manlah tak a tangko hi ci. A lengkhawm dong a tangko. A manlah dan maw. Tua na hih lai-ah bang hiam, mi khempeuh, ka sim tak ciang bang mu khempeuh, mi khempeuh ci lai zong kim sa mai kha hi ve. Mi khempeuh. A hiang na hih lai-ah bang gelh lai hiam cih leh, gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh le mi khempeuh tungah tangko ding ahi hi ci. Tua na hihte na, hih bang, hih pen ka sim kikkik ciang na bang ngaihsun khak hiam cih leh, hih na theih ding a kilawm zia, manlang taka thupuak ding ahi zia thu mate. Mi khempeuh tungah ci lai zong, gam khempeuh tungah ci lai zong, cingsa mai a kei bang maw. A hiang na pau khempeuh mate, minam khempeuh tungah ci tak ciang na a manlang thei hi a, hih thu pen tangko ding hi. Hih tangko ding hi maw, leitung khempeuh tangko ding cihna thu kimu hi maw. Na, Topa Jesu na nungzuite kiangah Mate 28:16, note vak kawikawi inla mi khempeuh tawh lungdamna thu gen ding mate, tua na sawl hi. Ina, Judah gam, Samari gam le leimong khempeuh ah a gen ding nang sawl ahihna thu kimu hi. Na, koi ngaihsun leuteh, Malaysia na kisem ina, khat hi ve ngaihsun he ken. Inn hoihpi sung khawngah ei mipa khawng ka zak ciang an sai khawngah maw, ei pen khuata pan kikhang khian ah, i muh pen bawngleng kai khawng mate, lo khawh khawng, tuman khawng tawh lo kikho kei ina, Malaysia i tun tak ciangah inn hoihpipi sungah om ngaihsun kha zel hing maw. Ei hihna sangah a sangzaw ah hong kisawl ci ni. Hotel hoihpipi khawng a na kisem, an sai hoihpipi khawng a mate, Kawlte khiang khawng a, Zangkong khawng a tua bang kingah lo ding, ngah kei ve ni hong ka cihcih khawng om e. Tua khawng na kisem kha e. I ngaihsun kha ngei hiam maw? Ei hihna sangah a sangzaw ah na kisem kha. I lungsim pen bangbang ci ding hiam leh, hong sangsakna leh, standard neisak tuamna leh, i lamdang hi leh pen lo kho ding mate, a tamzaw theih lo kho ding hi lel mate, a hiang Malaysia khawngah i tun tak ciangna, ei hihna sangah a sangpipi ah kikoih to, kilam to ci ni. Tua na zong i hihna khat hong lungmuangsak ding. Tua na hih lai-ah bang hiam cih leh, a tua dan khat mah na, ei a ding kilawm het lo. Hih vantungmi thumte thupuak a tangko dingah ei hong sawl pen maw, tua a tangko ding, leitung khempeuh tangko ding ciang mawhpuakna hong puak pen i lungsimah bangci ngaihsun kha hiam? A kei leh ahi mah ding hiam ci kha hiam? Nak thupi mahmah hi maw, nak thupi mahmah hi. Bangmah ahi lo kei mate khat Topa in hong sawl ei ciang na hih pen bang hiam cih leh i tavuan ahihna thu. I tavuan ahihna thu. Lawmte khat bang lamdang kisa kei ei maw, ama nasem gen ciangah kei inn hong le bangmah hi lo a, tun cameraman khat sem in ah, video editing hong siam in ah, tuate nek zong thei cin ah, a lungdam mahmah hi maw, a lungdam mahmah hi. Tuni-in ah ei a dingin ah hih Pasian in ah ama thu manpha tangko ding hong sawlna pen nak thupi mahmah hi maw, nak thupi mahmah. Tua ciangah hih pen leitung khempeuh ah, i paina khempeuh ah i tangko ding pen Pasian i deihna hi maw, Pasian deihna hi. Ina hih lai bang kimu hiam cih leh, Pasian Mangmuhna 14 sungah a hong thupiak pen pawlpi tungah thupiak khempeuh lak pan a lian pen ahi hi. Jesu hong kum kik ma diakin ngaihsut phak loh Pasian hong itna hong kilaksak nading vantungmi in hong sapna lian pen ahi hi ci. Vantungmi in hong sapna lian pen ahi hi ci maw hih lai-ah. Dira dana a manpha mahmah hi maw hih. Tua thu tangko dingin ah Pasian in ah a leitung khempeuh zel thei dingin ah hong deih hi. Tua tak ciangin ah tuni-in ah hih leitung khempeuh ah cih tawh kisai in ah, kei a tama kong gen theih tua teng cin in ah maw. Hih tawh kisai in ah gen beh nop Kikumna om le hun hong ni maw. Kiman lang pian ei. Om lo maw? Tua leh sangkah ni li ni Thursday ni a pai ni maw? A thulu bang hia leh mission kipatna ci. Tawm symbol pian ding maw, tua ciang na. Adventist mi masa hun lai-in theihtheihna le Lai Siangtho deihna, Lai Siangtho deihtakin simna tungtawnin hih thupuakten telcian tuam mahmah uh hi ci. Amaute in tuhun tawh kituak linlian thupuak Pasian in nei hi ci-in thei uh a, hun nunung ading tua thu kin mahmah pen gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh le minam khempeuh tungah kihilh dinga ka zi hong kumkikna ading kingingkholsak ding hi ci. Tua vanmi thumte thupuak tengin Adventist pawlpi omna um pan kipanin ah deihtakin ah hong thasetsak mahmah hi ci hi lai-ah. Dena i gen vantungmi thumte thu pen limtak a hong khat tontak ciangin ah hih pen tangko ding hi ci-in ah hong kipan pha mahmah uh hi ci. Tua leh ei pawl sungah missionary a pai masa kua ci a leh Andrew ci ni maw, ya. John Andrews in ah hih pen bang hiam cih leh, mipil, micim, misiam mahmah khat hi ci. Pau nam bangzah tawh pau siam ci a leh nam sagih. Malaysia i bangzah a pau siam pen ten Malaysia bel nidang, Wita ten ah bang hiam cih leh a pai bangbang khan a cih ciangah Malay pau thei ding, Mang pau thei ding, Sen pau thei ding. Hih teng thum thei leh bel a pai bangbang khan ci na maw. Bang siam kisa mah ci ni maw. Ahi John Andrew na bang hiam cih leh pau nam sagih thei hi ci. Ei lai nam bangzah thei ding, Mizo pau thei ding, Kawl pau thei ding, Mang pau tamtam thei ding, Sen pau thei ding maw. Nam nga khawng thei leh tam mahmah ci ni maw. Tua zong pen thuhilh nading hi lo ci ni maw. An nek khop ding hi lai ve. Ina nam sagih thei hi ci. Tua ciang ta Lai Siangtho pen Thuciam Lui pen, Thuciam Thak pen hlot ngah hi phial mate, Thuciam Lui zong gentehna hih Lai Siangtho kihal tum leh aman gelh thei ding dan ahi ve. A khuak hoih mahmah. Ngaihsun ni, mipil misiam, micim mahmah. Ellen G. White zong hih i pawlpi sungah amah pen a siam pen hi ci maw, a koih khat ahi ve. Guai tua pan ah bang hang a mission in pai nuam hi nam? Ngaihsun sin maw, mission in pai cih ciangah thu um lo mite kiangah zong hi thei maw. Ei pawl thu a za lai lo te hang pai nuam. Lai Siangtho sang mante tamzaw kisawl le nial pian mate. Khawng zum khawng a tu nuam pian zaw om. Tua tak ciang hiam bang om lai hiam cih leh tua Europe gam ah paina paina a zi si hi ci. Tua banah a ta nih tawh tua missionary sem a pai leuleu. Ngaihsun sin maw leh hih a ta mipil, misiam, micim, pawlpi sungah kimuang penpen khat a zi in sihsan khit ciangin ah a ta tawh missionary pai nuam cih pen bang hang ci a leh sin ina. En ni maw. Thu khat bek om hi, Jesu hong pai ta ding cih thei a, tua hun nunung thupuak pen leitungah puak kul cih thei hi ci. Tom ziau e mate. Jesu hong pai baih ta ding cih thei. Hih hun nunung a thu tangko pen bang hi a, leitung khempeuh puak kul cih thei hi ci. Tua ahih manin Pasian thu tangkona munah, tangko tak ciangin ah mite in ah amau neihsa tawh piakheh uh hi mate, piakheh. Gentehna ei pawlpi bang pen pawlpi picing hi ta mate. Upna lam kipicing ta, ei pen a piakhia dingte, a piakhia dingte, a ngah dingte hi lo a, a piakhia ziahziah dingte mate, bang upna tua dan mission paite lakah i sawm a khat a tawh a kipan a, a piakhia ziahziah dingte. Hi na, hih lai-ah i et tak ciang bang hiam cih leh mite tua dan ah mipil micimte in ah, ci ni maw, ahi nopna in Jesu thu pen nak tel mahmah uh hi. Tuni in ah ei pen hih i lungsim ah lawpna khat neisak to hia le. Gam mial nasep nading bang dan a hih ding cih khawng i lungsim ah i ngaihsun ngei kha hia. Hih lungdamna thu a puak, thupuak pen mite bangci theih ding, ka naseppihte bangci theih theih ding, mate a tom pen in ah. Hih lai bang hiam cih leh, Sawltak a lian 1 neu 8 ahi zongin ah, Mate 24:14 ah tetti dingin ah ci-in ah gen leuleu hi maw. Pasian amau tetti dingin ah ci-in ah gen hi. Tulaitak in ah i Kawlgam bangah, i khuahun hoih lohna hang ci ni maw. Sihna a thuakte, gam le nam a ding sihna a thuakte, bangci a mata a zani hong kipia kei mate hi salpha ci khawng na ki-awn thei hi. Tu-in ah hih dan mah in ah i upna hangin ah mi ngam mi lei ah, theih nai lote kiangah tetti ahi ding, mate. Tetti ahi ding Topa in deih hi. Tua pen i lungsim ah i nei mah hiam, mate, i nei mah hiam? Ngaihsut huai mahmah maw. Tua in a piakkhiatna kipan tuate i deih theih ding na ahi a kisam mahmah thu kimu maw. Tawm sim lai ning mah lai ah. Tawntung lungdamna thu kihilh ding, hilh nading, gamgi khempeuh khen gawpin pai hi ci, leimong gamla pen dong zong van va tung hi ci. Mi khempeuh pau khempeuh le ngeina tuamtuam va pha hi. Leitung maitam buppi huam ta ding hi. UN in leitung gam 235 ci-in a ciapteh sung pan 210 bang tua lungdam thu in a pha hi ta hi ci. Tua lungdam thu in a pha hi ta hi. Gam 235 lak pan ah gam 200 le gam 10 kipha ta hi ci maw. Hih lai-ah ngaihsun le. Ina tam nawn lo maw, tua ciang na ci, nang na, bangci mapang thei ding na hiam ci. I mapang thei ding bangci pang thei ding hia le. Tua ngaihsun ni maw. Bang hiam cih leh vantung mi in ah, a vantung a leng kawm in ah tua thu a gen pen kingen mahmah cihna hi a. Hih thu pen pau namkimte kiangah mi namkim a cih tak ciangin ah a manlang taka i genkhiat ding hong deih ahihna thu kimu hi. Tua ciangin ah hih pen, mission kipatna ci ni maw. Tua kisai thu tua teng ci ni ei. Kei kong gen theih tua teng hi na, lai gen nop om lai dia, kikum nop. Hun pai zangzang kei. Behlap nop. Sike, dotna nei lo maw tua tung. Om pak kei leh Friday na pai ni maw, Friday ning sim ni ngei. Wednesday ni, Wednesday sinna pan ci, eite hihna sang a lianzaw a cih pen eima neu utna, khantomna, siatna le lungkiatna cihte lungngai in ci. Hih leitung lunggulhna zong ngaihsut huai mahmah hi. I pumpi ahih leh samal tawmcik tawh, tawmcik khat tawh eima khuakte kipua ci, carbon pawlkhat kihel pumpi sung nate kigawm khawm belbual hi lel hi ci. Hih bang samal tawmcik peuh kituam khinkhian lel eima pumpi ciang tan om lo pa tawh koi bang na kitehkak thei ding hiam ci. Nang le nangma ciang lel tawh nungta in nang sang a lianzaw khat beek nuntakpih kei lecin eima kimkawt a omna tampi hong om ding hi ci. Khuapi lian mahmah sung hi napi thongneu bingcip khat sung kikhumcip tawh kibang ding hi. Jesu tawntung in tawntung nuntakna a hong piak thu tangko ding sang a lianzaw, a zaizaw le a minthangzaw bangdang om lai hiam ci. Khan sim lai ning maw. Pasian sila le a siangtho a kiam. Pasian silate in a siangtho kiamna hangin a maitang uh tangliang in vantung pan hong pai thupuakte mun khat, mun dang khatah puak nawn mahmah ding uh hi ci. Aw tul tampite in hih vauna pen vantung mun tuamtuam ah tang kei ding uh hi. Sinna lamdang bawl, cina damsak, thu-um mite tungah lim lamdang tuamtuam lak thei ding hi. Satan zong nasem ahih manin zuauna lamdangte le mihing mitmuh vanpang meikuang kiasak thei ding hi ci. Leitung mite ahi uh leh amau dinmun ciat uh ah hong ding ding uh hi ci. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, dena i gen maw, Pasian na hih a thupuak hong puak pen a lamdang phadiak ci ni maw, ei a ding hamphatna, hamphatna pi khat ahihna kimu ei. Na i lesson ten tua teng ci ni maw, i et tak ciang na dena Shema i cih, Shema maw, tua Hebrew mite lungtang a sukha mahmah. Tua pen amau kipumkhat sa mah bang hih vantung mi tungna tangkona maw, ei pawlte a dingna hong lungkimsak mahmah ina maw, hong kikawmkhawm sak ina thu kimu hi. Huai, hun om lai ni ei, hun om lai le kilawm ei. Gen nop om lai dia. Hun kiman baih pian ei, tua ni. Tua i gen teng lak pan na a dang beh lam na om nawn lo maw? Hello. Nang gen teng lak pan bel thei vat keng ina, hih a nuai ah kikup ding dotna cihna, hih nambat khatna hong sim pak hi leng. Mi tampi in lai hong khak uh a ci, Ellen G. White i kammal dan hi. Upna tawh diktatna pen vantungmi thumna thupuak ahi hiam ci-in hong dong uh a ci. Ken ka dawnna ah vantungmi thumna thupuak hi lua, hi lua hang ei ka ci hi ci, ka na ci hi ci. Hih lai-ah Ellen G. White i kammal i simkhak tak ciangin, mataw, hih upna hanga diktatna cih pen vantungmi thumna thupuak tawh a kituak hiam cih pen Ellen G. White in kituak lua hi ci. Ken ka behlap nop khat ah hih thu tawh kizui-in ah tawntung lungdamna thu ahi zia vantungmi thumte thupuakna ah maw, a khatna vantungmi na pen lungdamna thu gen ding, a gen dingin mi khat pen ci, vantungmi khat pen vankim lai-ah hong leng ka mu a ci. Tua hi na pen amah in mihingte thu a khen dingin ah hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un ci. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa Pasian bia un ci a khatna hi a. Tua bang a thu, hih bang vantungmi khatna i thupuak bang pen bel ka ci ngaihsut tak ciangin no zong na phawk thei uh hiam ah? Hih bangin ah patau tangkona khat suak ahih manin lungdamna thu hi takpi hi ci-in ah ken hong pulak nuam ing. A nihna vantungmi na pen a lian Babylon cim zo, cim zo hi cih teng pulak hi. Tua hi na pen bel dawimangpa i kiat nading mataw, Topa Jesu in ah singlamteh tung zawhsak zo hi cih dan teng ahi zongin ah a leitung tangthu in bel siate na gen dan kei sang tel zaw in cin. Ahang Jesu hong sihna hangin eite in ah leitung i zawhzawh theihna, Babylon ahi leitung huaihamnate panin ah mataw, leitung siat theihnate panin ah i gualzawh theih nading cih khat in ah lai ngei uh ahi. Tuate a thumna vantungmi pulakna ah bang om hiam cih leh, tua ganhing le a lim a biate ci. A masa, na, a tungah, a masa tegel hong zui leuleu in nakpi takin tua ganhing le a lim a bia in a taltang ahi kei a le a khut tungah ciamtehna a ngah mi peuhmah in ah ci. Pasian lenggahzu hong dawn ding uh hi. Pasian in ama hehna, ama hehna ahi lenggahzu khauh pen ama hehna hai sungah dimtakin sung khin zo ta hi. Tua bang mite pen a siangtho vantung mite le Tuuno mai-ah meikuang le kat khu tawh gimna kipia ding hi cih teng. Ahih manin ah hih bang vantungmi thumna i thupuakna, a thumna vantungmi thupuakna in ah hih bang thu teng ahih manin ah Pasian langpangpa, dawimangpa in ah hih leitung ah huzap tampi tak hong nei hi ci khat kimu thei hi maw. Tua hi tak ciangin ah tua ganhing le a lim a biate ci-in ah, tua ganhing cih pen Satan i vangliatna hih leitungah a zomzom in ah, Satan pen vantungah kidona pan, vantungmi Topa Jesu te tawh a kidona kia in ah mataw, hih leitungah mihingte a mai sawhkhol in ah hong zang in ah, tua teng panin ah a gam hih bangah a zui sawnsawnte pen bel ka thu tawh kihal ding hi cihte ahih manin hih pen tawntung lungdamna thu hi ci khat. Hih vantung mi a thumna i tangkona pen a tawntung lungdamna thu hi ci ken a malin ah tua dan teng pulak thei va ting zom lai uh guai. Lungdam ei. A dang om lai hia leh gen nop valval. Om nop kei leh tua teng ci ni maw. Lungdam ei, tuni a i kikupna tungtawn in ah a za ngai mite a dingin ah Topa in ah i gen sunsunte tungah kha lam kilamthakna hisak ta hen. Naupangte ngak kawm in ah mai hun sehna hong gen pak ning maw. Maikal chairman sepsak dingin ah Lia Hau Vung, Mission News gensak dingin ah Pa MM Tuang. Pasian phatna nei ding Tunnu Awnem Group maw, lesson makaihsak dingin Sia Thang. Tua tengin te lungdam hi. Happy Sabbath. Hun nuam hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vanglian ah nei tawntung ta hen. A tung a ding leng la sang lua, a nuai a ding leng la niam lua ci dan laklawh pian hi la. Tua teng mah hi inteh, i pulpit i puahphat nading a hang mah teh. Topa'n a hoih zawng pia ding hi. Khai le, Lai Siangtho mun khat hong sim pak ning. Nangma sungah thahatin biakbuk zonna lampi, lamzikpi a lunggulh mi in mi hampha ahi hi. Khatvei sim kik ni aw. Nangma sungah thahatin biakbuk zonna lamzikpi a lunggulh mi in mi hampha ahi hi. Amaute in a pai kawm un tha nei toto uh a, Zion a Pasian mai-ah a kilak uh hi. Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah a siate i thugen ahi zongin ah lasak a tuamtuamte ngaihnopna bek tawh hi leh kuamah hong pai lo ding hi a, himah leh tuni in ah Pasian itna le Pasian biaknopna lungsim, Pasian tawh maitang kituah nopna lungsim i neih man pekin ah Pasian biakinn siangtho ah a pai a tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksakna banban nong nei pak ning in ah, a masa ah nung Sabbath ah i zaksak ahi Lia Dimdim le Tang Ma Tuangte i mopawi ding, 19 ni Wednesday in ah Youth Center ah, tua tak ah siangtho kitenna kinei ding a, i biakinn pen a lem hangin ah huatak zai zaw ci mai ni, nek le dawn ahi zongin ah, kicing zaw ahih manin ah cih tawh a kiteel hi a. Tua tak ah a pai dingte, hih teng pan Maluri kim, Pudu kim pan pen meileng tawh kipai thei a maw. Ei dan in a ngaihsun leng, tua MRT tawh pai leng Bukit Bintang pan a kahto leng lotte na kisuak ziau e maw. Kisuak in a kipaito suak ziau in a senpi mahmah. Sir Kuching le Setapak te bus khat kigelsak ding hi. Tuate kithawi ngeingai un la, bus khat in a Sir Kuching la masa ding maw, Setapak la masa ding maw te, tua dan in a, bus khat hong taisak ding hi ci tua thak in a hong gen nuam ing. Tua tak ah ei mimal khempeuh a tua ma lai piak kul lo in a, hih teng pan a Jesu min in a a kizawn hi hang a, tua tak ah, melthei dang a tuamtuam zong om kha mah inteh, ahi hangin a ei teng pen inntek maw, inntek i hi hi cih pen tuni in a, hong zasak ing ei le, na vek un a tua Jesu min tawh kizawn hi. Tua khit ciangin a, a nihna ah nung a Cikha meikang i huh maw, i huh Tang Thang Zam Mung pen nung Wednesday ni nitak lam nai 1:25 in a hong nusia ci in a, amah pen Imphal lam ah a kikuak khit ciang zong Imphal lamte in a a lamet a bei pianpian e maw. Tua hi in a, tuate a sum le pai in a tam bei lua inteh ci in a ciahpih in a Kawl a kibawl dan hi inteh. Topa in a ama ding a tawldamna a pia mah hi mai ven cin maw. Tunai pen Zilawng puai teng tawh kibuai in a, sungkhakna, sungkhakna na kai lua in a, ka ki-contact sia ko khen kai ai zong sia thau te zong in a, ki-contact na pen i lem lo lo in a, i nat ve na pen sihgalna hong suak ta mai le kilawm in a, ahi hangin a amau zong leiba tampi le haksatna tampi a tuak ahih manin a kilamdang lo hi maw. Tua gen ni in a, a nusiat a nu a pate le u le naute Topa'n a ompih nading in a thungetna phawk ni maw. Tua khit ciangin a David Sawma i pawlpi member tua nung a lamet lohpi a hong nusia pen zong kilainat tek in a, i huhna ahi maw, i galna, mimal galna zong pen a 2000 tham bang kingah in a, pawlpi pan zong, special taka kigelsak, Dorcas pan zong kigelsak in a, tua bang tuamtuam teng tawh i hihna pen amau zong lungdam mahmah in a, pawlpi i sepkhop theihna, amaute i dinmun sangin a, i hehpihna, Pasian hehpihna hong luangsuk ci mai ni maw. Tua tawh hong kizomsuk ahih manin a, i pankhopnate tuni in a buaksuak lo in a, amaute in a mi lakah mindaina le leibapi nei lawh tuan lo in a maw, vai teng siang thei hi cih tuni in a hong gen nuam ing, lungdam. Tua khit ciangin a zaksak khat pen bang hiam cih leh kimuhkhopna, zan in a, Mission of Hope ci in a, US panin ah UN te a dingin ah, a diakdiak a UN Zomite ci mai ni maw, hih khamtung mite a dingin ah UN ah hong kutsak in ah mun tuamtuam ah lai hong phaksak ding ci-in ah amau zong tua takah va pai kawikawi in ah zan in ah pastor teng tawh kimu khawm in zong kiholim khawm thei in ah amau in nasepna pen hong khatvei zinna hi in ah tua sangah a zai zaw semsem a amau hih Sydney te tungtawn ah maw, tua pen ngetna le tua laikhakna tuamtuam hong nei ding ahih manin ah tua zong thungetna phawk ni in ah amaute i nasepna tungtawn ah zong pen Rohingya te bang leitung bup i thei ahi ve. Tuate ah UN ah i zon a koikoi amau thaw mang ei maw. In ah pathama usapi i suk pai in ah tua dan mah in ah ei Kawlgam ah a diakdiak in ah a haksa galkaite a ding ci-in ah amau pan hong lakna hi in ah zan ah pawlkhat genkhawm in ah tuni Saint John Cathedral ah maw, nai 3 pan ah nai 6 tua dotna mipite tawh kimuh khop a dotna dawnna om ding hi ci. A lunglut i om a le zong kidak pak thei ci mai ni maw. I vai te i zong na i vei dan tuamtuam ci ni. Ena, Sabbath ni a zaksak ding kilawmsak in na cih uh a le la ung telsiam un la maw. Tua khat ci ni na. Kei le lungdam hang ei. Pawlpi na i gelsa mah bangin ah, van a kisam a tuamtuamte, tena ka gen mah bangin ah, stage zong deih bang kisa lian lo ahih manin ah ci-in ah, van a mai-ah i muh bangin ah maw, tuate tawh zingte khut siam pawlkhat in ah hong bawl dingin ah, hih zangah zong en lawm zaw, zat nuam zaw in ah zong hong cing ding cih lamen hang. In ah, tu in ah van thak ahi guitar le a khat zaw pen effect hi mah le. Ahi na, tua gel pen Topa tungah lungdam mahmah hang, pawlpi kipicing semsem le a quality hoih semsem zong kinei, kingah to semsem maw. Khangnote in ah a hoih pen deih. Ahi hangah a tua pen tam man ve aw khong kici zel in ah. Ahi hangin ah ei lei thei le a hoih pen, ei a dingah a hoih pen pen mah kigel to in ah. Hih i vante ngaksak dingin ah Sia Thu Mung Jesu min tawh a sam hi ni aw. I guitar pen hi taka, hi a gei a maw, a hi liklek khat, a sitai liklek khat hi. Tua khit ciangin ah i effect pen koi taka om a le. Guitar tawi taka hong koih un la maw te. Siapa in apna hong nei hen la, Pasian minthan nadingin ah le mantaka i zat theih nading maw, kipumkhatna le i sep i bawlnate Topa in gualzawhna, mavanna hihte tungtawn in ah hong neihsak nadingin ah tua apna hong nei hen uh le. Topa mai-ah kunin apna nei ni. Pa Pasian, mawnin a tate na maipha nong muhsak, nong ngahsak lai lungdam uh. Tunin nangma Sabbath ni-in a buak tawldamna, nopsakna, suahtakna thupha mimal kim tawh tungsak in. Na pawlpi nangman kum khat hi kum khat nong tonpih a, ka kisapnate uh, nong sipnate an zong lungdam ung. Tu-in ah na pawlpi sungah nangmah kong biakpiaknate, nangmah minphatnate a nuam zaw ding, a picing zaw ding lametna le lunggulhna tawh pawlpi kisap hih lai munah hall uh guitar le effect-te kong lui uh hi. Topa aw, nangman hong keppih in. A zang ding mimal kim Kha Siangtho nong hopihsak, nong lawnsak, sathau nilhsak inla, nangmah itna zahtakna le hih vante itna zahtakna tawh zang ngiat in. Nangmah minthanna le a kip a kho a tosau vek kimang vante hisak ta inla, aw Pa Pasian, hihte khempeuh in ah Topa, nangmah kong it semsem nang hisak ta in. Nangmah ka kisapnate khempeuh nong sik man lungdam ung. Tuni-a kong lui uh nong piak ahi Topa, hih guitar le effect-te nong kepsak a, thupha nong piaksak a, nong zatpih ngiat nang Jesu min tawh na khat a apin thungen Pa Pasian. Lungdam hang le. Tun a tawpna in ah, UN vai pen a banban in ah hong pai toto in ah, tentan a kah a leng dekdek khawng zong om to ci mai ni maw. Nungkal teng mang pen, ya, Sia Kupi te kuan le Pa Su in ah tentan hong kah thei in ah, Pa Su pen a len ni ding 19 ni. In ah a dangte bel kithei nai lo maw, tentan a ngak dimdem lai zong om in ah, a hunhun in ah ci ni in ah, Malaysia i om sungin ah i member-te pen a pung lam bel zong ki-ut in ah, a hiang i kiam a ni zong pen gam thumna a kitei ding e maw, tua pen i deihsakna pen hi in ah, tuni in ah Pasu ama pawlpi panin ah citak taka hong lut ahih manin ah, ama dingin ah membership transfer tua khat le thungetsakna nei ding i hih manin ah Pasu a mai lamah hong pai leh. Ina Pasu pen i telsa mah bangin ah bang hiam cih leh amah pen mi a yuta mahmah hi in ah, tua khit ciangin ah gam sungah mawtaw hawl in ah, mawtaw hawl i cih ciangin ah tampi takte kisuakta in ah, zu le sate tawh ahi zongin ah kidia in ah tua banga om. Tua lak panin ah amah zong YouTube panin ah thute, Pasian thute deihtaka ngai in ah, Pastor Thlengate, Pastor Biakchhawnate i thugen teng hoihtaka ngai ciangin ah Sabbath thumannate hong mukhia. Hong mukhia in ah a lungsim sungah khensatna a neih khit ciangin ah hong ciah. Hong ciah ciangin ah amah hih tua Miharjan a ve, tua kima na kilehle in ah, meltheih a maingapte kiangah numan tawh kituak dan hi mate, bang hiam cih leh Seven Day biakinn hih kimah om hiam, kikhawm nuam ing a cihte ah, kei direct a kimu lian in ah, numan in ah zong biakinn ah hong tonpih pah, tuate kimeltheih in ah Bible study te nei khawm in ah, amah in ah Sabbath thu hong san bek tham lo in ah kituiphum in ah pawlpi mi khat in ah hong om hi. Tua khit ciangin ah Topa'n thupha pia in ah nung kha bangzah hiam khat in ah zi hong nei in ah, tua Martin hi in ah, tuni hong pai thei lo ding bel in ah, a hiang in ah, amah zong cidam takin ah sep le bawlte zom thei man ah lungdam hang. Pasu in ah mate, pawlpi a dingin ah na lungsim ah om bang vaikhak nop ahi zongin ah, na tuah thute tung pan ahi zongin ah, ci mai ni maw, nutsiat nop kammal ahi zongin ah na nei a nong tel lo. Lungdam e. Malaysia kum sawt pian mah om a, a sawtna cianga Sabbath thutakte, thumante mukhia. A cianga hih pawlpi ah a numan mah min lawhlawh kul thong e maw. Ka ti mukhia tuk cianga, khat ngawng la om thei hi lo a maw. I pawlkhoppih, i pawlpih, i kithuahpih ding mah kul hi cianga, van kawikawi ka hih cianga numan tawh kimu hi a, pawlpi sung mah a lut a, tuiphumna zong kingah a, nuam peuhmah. Hih pawlpi, Adventist pawlpi i cih pen i tha ngah peuhmah in, tua kum thum val kum li dektak bang sungah kinialna, kibuaina, kitotna cih bang om lo lai i de hi. I pawlpi mah, i pawlpi a cidam mah. Tangvalte i kisakna khawng, nungak tangvalte i lasak khawng hoih sa peuhmah. Naupangte i kibakam ngah khawng vak peuhmah hi. Tua cianga siate zong makai la siam, pawlpite zong thumang ci bel dong. Tap i dia, pawlpi cidam peuhmah hi, lungdam peuhmah hi. Cianga, 19 ni cianga, USA, Pennsylvania, buaina dang om kei le, ka lut ta. US lam ka tun cianga, a nute, a ute zong pawlpi mite ngai mahmah ning ei. Pawlpi mite vekpi ah, i vekpi tungah Topa in ah i sep i bawlna ciat ah Kha Siangtho makaihna tawh hong makaih ding ta hen. Lungdam ei. Tuni in ah Adventist upna kip taka a len eite bek tham lo in ah US zong tampi tak om a, mi vom mi kang na kihong thei kei ta zongin ah, na upna kibatpih tampi tak om hi. Tha nem peuhmah ken la, Topa nong ompih ding hi ci vaikhak nuam hang. Mangmuhna a lian 2 a neu 10na bang ci hiam cih leh, sih dong mah thuakin citakin, tua hileh nuntakna lukuk hong pia ding hi. Lai Siangtho simna Topa thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i thuman muhna pen i nuntakna i hu bei dong mah in ah eite in ah citak takin ah i letkip ding thupi a. Gentehna in ah Pasu pen kum 50 khit teh Adventist hong zang thuman hong mu in ah amah diktak a hong kipumpiak a beisa teng pen, Pasian in ah mangngilh a, tua a nuntakna a tawpna dong gawl i khuk i tun a tawpna donga i cihtak ding pen Pasian in hong deih hi maw. Tua mah bangin ah nang le kei zong tua bang hi. Leitung ah i a leh ze-etna om ding a, US ah zong hih tengah zong ze-etna tampi om ding, tuate khempeuh i do a citak taka sih donga i din ding pen tuni-in ah Topa in ah hong deih hi ci a thakin ah phawk ni. Ken thungetna tomno khat Pasian in ah hong nei ning a leh. Topa siangtho a vanglian Topa, nangmah hong bawlpa, hong tankhiapa na hi a, tuni-in ah Topa Pasian, ka mihing hihna uah lametna lianpi tawh Malaysia tungin ah gam thumna Topa nek le dawn le ka nuntakna uh a nopzawk nang le bawlsiatnate kihta in ah Topa Pasian, o gam nuam zaw zuan in ah ka om uh hi. Tulaitakin ah Pasian na man thupha pia in ah a UN vaite senpi toto in ah 19 ni a leng ding in ah Topa nangman lampite na honsak man a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. O ka Pasian Topa nangman ompih in. Topa Pasian nangmah i makaihnate, na hoihna na itnate a thakthakin ah Topa nangman musak a, US ah Topa a lenna Pennsylvania ah zong Topa Pasian, amah tawh thu uppih Topa pau kibang, minam kibangte zong in ah minam kibang lo tampite tawh zong kithuahsak in ah Topa thahatna khalam thate Topa Pasian a ngah theihna in ah na Kha Siangtho in ompih ta in. Na midik na mi siangthote tawh Topa kimusak a, amah i upsa sansate Topa Pasian taisan lo in a kiptak a din theihna in ah na man thupha piaksak ta in. Topa Pasian a it a zi Martin nusia phot ding hi. Nangman Topa Pasian kisap theihna lampite a sawt lo in ah hon a, lungdam takin ah nupa in ah US leitang sikan nuntaknate kipan a, tu le tate nei in ah nuam takin ah nangmah hoihna na muhsakna in ah na Kha Siangtho in ompih ta in. Topa Pasian nangman a UN vai khempeuh ah na makaih bek tham lo in ah, a zat ding uh pass ahi zong, vanleng ahi zong in ah Topa a tuamtuam mawtaw tuamtuamte ah Topa nangman ompih in cidam takin ah gam thumna leitang sik a Topa nangmah hoihna na muhsak ngiat nang leh leitung nopsakna le a tuamtuam upna man lo huih banga nung kal ah Topa Pasian aw, nangmah bek mit hong suan in ah Topa Pasian aw, hang taka kip taka ding a, sih dong a nangmah ding a citak taka Topa Pasian aw, nuntakna khampu a ngah zo zah ding in ah Topa Pasian nangmah tungah cihtakna le kipnate Topa nangman hong piaksak ta in. Na Kha Siangtho tu le tawntung in na ompih a, nangman kem a, a nih veina hong pai, nong pai ciangin ah Topa a minte le amah mah Topa Pasian aw, kote tawh nangmah hong dawn khawm thei dingin ah Topa Pasian nangman thupha pia, na makaih a na ompih tenna Jesu min tawh lungdam ko pau na tina kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Amen. Dam hang hi. Ai le, makai dingte, a pina tawh lunglam a pai ni le.